The Morning Show. Listening to the morning show. Cool FM 98.9. Cool FM. Cool FM. Con ta bayendo cu bosonan cu Stichting Bob? Stichting Bob Aruba ta a start officieel na 18 di april y esaki manda bisa no pa nos tabata un satisfaccion despues di a traha 4 aña casi manda bisa no ariba e proyecto aki pa haci mamografia screening cu pa e hende muhernan di e pueblo di Aruba di edad 45 pa 75 y e acogida a wordo acepta manda bisa no den pueblo. Nos ta hayando hendenan manda bisa no di mas di 45 aña mas di 50 aña cu ta prome biaha nan ta bini haci un mamografia. Ken pa nos tambe ta manera un sorpresa esaki pero e ta wordo asina bon aprecia dor di e señoranan kinanan of e juffrouwnan cu ta bini pasobra cu nan ta bisa semper nan ta tin miedo nan ta tende for di nan amiganan for di otro amistadnan cu e coinan ta hopi doloroso miedo pa x-ray mando bisa no bestraling miedo mando bisa no di haya sa mando bisa no kisas cu nan tene algo etcetera dus e miedo e fear ta hopi grandi den nos pueblo di hende muher anto esaki ta algo cu nos mester crusa e porta e drempel dje porta y yega cerca Bob Aruba. Pakico? Bob Aruba por yuda bo salba bo bida. Mi ta bisa yuda bo pasobra abo ta e promer cu mester tuma e stap aki. Abo mester yega na haci. Abo mester yega pa haci e mamografi. E no ta algo manda bisa no cu en berdad manda bisa no ta asina doloroso cu bo ta bay haya dolornan pa tres cuater dia na bo na bo seno na bo pecho. No ta berdad. E ta e machine y nos profesionalnan cu ta traha ta splica bo kico nan ta bay haci y abo mes tini un tolerancia pa dolor. Sí. Y la si bo laga e machine press bo pecho un poco mas y sinti cu bo ta bisa ay mi ta sintiendo steknan den mi pecho esey ta suficiente bo ta bisa nan te aki si te aki por favor pasobra mi ta bo sa e ta dolor. Ja. E machine ta saca su potret y nos ta bay manda bisa no realisa e renanan e diagnostico. Si nos ta haya cu e no a wordo bon haci, nos por yama bo bek. Pero si ta manda bisa no cu e renanan, bo tolerancia di dolor, mi ta bisa parimento di yu, nos haya yu den un parto, ta hopi, hopi mas dolor. Ja. Ja? Bo no por considera solamente manda bisa no manera un kinipi na bo brasa, na bo pia. Esei ta e dolor eigenlijk. Uf kiko e mashin ta hasi, ma nan bisa no ku bo pecho tin bes. Ja. Bo ta skucha tambe di algun algun hende muher ku ta konta bo nan storia di parto ku binti ora den parto, bintidos ora den parto, bintikuater ora. Dus e e ta algo, ta un dolor ongoing. Esaki ta Korekto. un frakshon di. Sekonde. Sí toch? E no ta. Sekonde. E no ta ni, mi ta kere e no ta ni dies sekonde. E ta asina rápido. Ke men di manda bisa no bo tolerancia pa por a haya un yu of bo tolerancia pasobra bo a kibra un pia, bo a kibra un pols, bo a bisa no bo a haya un corta grandi o un operacion e ta minimo e dolor aki. Ke men di pasa over dje miedo señoranan, juffrouwnan pasa over dje miedo pero asina bo haya bo invitacion via postkantoor nos ta manda invitacion na bo cas. Ora bo ricibié, check cu bo bisiña si tin mesun edad cu bo ruman cu si ta biba den e mesun bario, pasobra nos ta bezig pa per bario, per distrito. Anto, zorg pa bo haya comunica cu otro, anto bosonan dos por acompaña otro. Bosonan tres, bosonan cuater. Di ke mende ta un solo auto, por mester yega mas di bisa no hunto cu tur e famia. I mean, no, no solamente esey, bijvoorbeeld, bo, bo tin bo, bo, bo mama, bo oma, bo tanta, whoever it is, abo, ya por ta abo no ta bay, bo no a haña invitacion, bo no ta den e age group, pero motiva bo mama, compañe, mami no worry bo, mi ta bay cu bo. Correcto. Mi sa por ta bo tin miedo, pero nos ta bay. Pero esey ta mando bisa no cu nos mester combersa cu otro, nos mester comunica cu otro. Ya, anto era esaki ta pa nos propio salud. Esaki ta pa nos mes. Nos ke biba dos aña of nos ke biba binti aña? Considera esey como un pregunta cu bo mes tin di contesta bo mes. Wak bo mes den spiel un rato anto haci e pregunta ey. Dikon e ta importante pa hasi e mamogram i kuantu biaha pa aña? Pa aña eigenlijk mando bisa nos, nos hasi el cada dos aña un mamografia. Anto mensualmente bo ta hasi bo self exam. Korekto. Konosé bo pecho. Hasi e takto di sondeo manual ku bo man na bo pecho vanaf di bo oksel, vanaf di bo kokodek, bini paden poko poko den sirkelvorm te ku bo ta yega man ta bisa no na bo tepel, na bo peson. Anto semper primi ku bo tres dedenan, man ta bisa no, no e duim ni e pink, sino bo tres dedenan meimei, primi segun ku nos ta splika nan, no ku bo dede, punta di dede, sino plat, pa asina i nanan bo sinti ku bo tini un misvorming. Bo ta haya un pipita òf bo por haya tambe un masa straña ku bo ta haya òf bo por haya hala di pipita ku di biaha ta gewoon kisten. Pero tur esenan nos mester por sinti nos mes promé pa nos por yega na nos huisdokter en example pasobra esei ta eigenlijk e protokòl mes yega na e huisdokter ora bo sinti esei anto e huisdokter ta prosegui ku bo pa hasi mamografia na na hospital. Kiko ta e pasonan despues ku e persona diskubrí algu na su na su pecho òf na su pecho? Bueno, despues ku e huisdòkter manda mand'é hasi su mamografia i ku detektá ku ta esei e tini, ku ta un tumor e tini, nan no sa ainda si ta maligno o ta benigno, e ora nan ta sigui e kaminda ku e ta wòrdu verwijs na un spesialist onkoloog i esei manda bisa no ta wòrdu hasi ora nan via mama poli. Kaminda ku e tur bo kosnan bo ta hiba, bo verwijsbrief tur e kone, den dos siman bo tini kaba un afsprak ku un onkoloog. Anto ta dje nan, e ora nan nan ta sigui e proseso pa sea nan ta bai mas nan hasi un punctie pa wak si e tumor ta maligno i si no ta si e ta asina grandi kaba pasobra tin biaha mas nos ta kuminsá ku un granito mas anto bisa no di aros pero e por bira te ku sinku centimeter shete centimeter. Dus, please, asina ku bo sinti algo, yega, pasobra nos mester hasi e prevenshon na tempu. Si nos prevení na tempu, operá na tempu, tuma kimio na tempu, esei ta hasi ku bo bida ta wòrdu salbá. E ta awendia no konosí dus ku ta hende muhé so ta haya esaki, pero hende hòmber tambe ta kaso di Dus hayando kanser na pecho. Sí, si e hende homber tini pechonan manda bisa no desaroyá, manda bisa no nos ta nos ta nos tini manda bisa no hende hombernan ku tini manda bisa no un tiki di pecho vorm, no mes grandi ku un hende muher, pero nan tinele antora esei tambe manda bisa no ta hasi ku nan por bini na e malestar di breast cancer. Pero e ta keda e ora ei ku e hende homber Simplemente e ta hasi e mesun tacto manera cu un hende muher ta hasi, e self examination. Anto si e sinti algo, claro, e ora nan nos no por pasele bou di un, aha, hisa e man, ya, tres dede, mi kier tres dede. Esaki, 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 wak mi, wak mi, wak mi, wak mi. Ya, anto bo ta cuminsa vanaf di bo oksel, ya, para bo plat. Plat, e platnan kinanan bo ta usa. Anto bo ta press, bo ta press y bo ta keda bai millimeter pa millimeter. Claro, pasobra bo tini fula y draai. No te ora bo haya dolor, pero te ora bo sinti. Bo sinti algo. Bo ta sinti algo, corecto. Y bo ta sigui bini rondo segun bo pecho te yega na bo techo. Indruk keda bo den bo area. La, e, e cuestion ta man ta bisa no cu normalmente no preocupa, no preocupa. Pasobra man ta bisa no, mi tambe man ta bisa no tin biaha mi ta bisa. E ta, e ta bai van. Sí, e ta bai vanzelf. Sí, mi ma era bai. Mi ta, a mi tin e costumbre. Bo kier a play doctor. E kier a play doctor, e kier a play doctor. Okay. Pero man ta bisa no, e ta pa bo haya mustra nan, mi ta prefera man ta bisa no hopi biaha, hende muhernan ta bini cerca mi, anto nan ta bisa mi, sí, pero con pa mi check mi mes. Anto Renana mi ta purba semper hasi ele ariba nan brasa prome pa nan sinti ki mi ta mi tini hasi. Anto ora si nan permiti mi, anto Renana mi ta kuminsa siña nan na e takto. Ok. Ya? Ok. E ta e ta e ta asina ku un un persona tin kisas miedu di fula su mes? Si. Si? Esei Ah, pero esei e ta ta su wòrdu kurpa, e ta su e ta e kurpa. ta su kurpa, pero mi a bisa no jammer genoeg nos hende muhernan Ta nan tin hopi miedo di haya sa over di un malestar. Y mi ta bisa breast cancer ta eigenlijk e di dos malesa cu ta mortal, pero e promer ta diabete. Dus ora cu bo ta diabetico, esey bo mester ta mucho mas preocupa con ele. Ya, breast cancer si bo hayele na tempo. Shownan, boso a wòrdu salbá. Pero esei sí, abo tin di salba bo Bo tin ku kurpa. tuma e promé stap. Abo tin di pon pone bo granito pasobra ta tur luna bo tin di chèk bo mes ariba e mesun fecha. Pa hende muher asina ku nan haya nan periodo di menstruashon, un siman despues ku esei terminá, e ora nan nan ta hasi nan self examination. Pasobra e ora nan ya kaba manda bisa no tur e hormonanan, tur e hinchá ku e pecho ta a baha. Anto e ora einan nos por detektá. Ya? Dus, please, pone esei manda bisa nos sigur. Mary Joan Foundation, Women's Club, Bob Aruba mes a saka hopi di e douchecardnan. Nos a parti nan gratis. I jammer genoeg ainda nos ta haya hendenan hopi inosente ku e malestar aki pasobra nan a neglishá, nan no por aseptá pa bin haya un notisia tiki malo. Ami, mi ke meni, si mi nan bisa mi ku mi tini kolesterol, mi ta malo. Mi tini tuma manda bisa no mi medisina tòg, mi tini bai kura mi mes. Mi ta diabétiko, mi tini kura mi mes. Dus, pakiko ora mi haya breast cancer mi mester spanta asina tantu? No, haye na tempu. Son dia bo mes. I despues manda bisa no, please, yega na e rekursonan ku bo mester kana, e kaminda. No warda otro mañan, hasié mañan mes. Ja. Na ki number cualkier persona scuchando ora aki por localisa boso? Na Bob Aruba nos tin e number ta 588 12 12. E number aki na na mando bisa no tin biaha ta zona cu nos no ta contesta e telefon. Pero jammer genoeg ainda nos no ta cla pa nos haya nos drie lijn toestel. Dus nos tin un liña so ta trahando. Anto, pero insistí ku nos, pasobra ku e liña normalmente. Tin biaha ta drenta, yamada ta drenta? Sí, pasobra e kuestion ta ku nos ta okupá na e liña, pero e ta zona komo si fuese ke ta ring su so. Ok. Ya? E no ta bai ariba occupied. Dus e ta straña, pero Ok. e no ta bai riba occupied. Anto e ora tur hende bisa, sí, pero nos no ta haya niun hende, niun hende kontestá. Den e kaso ku nan no por haya niun hende, nan por pasa bishitá boso tambe? Klaro, nan por pasa bishitá nos na Ibiza Building, Frankrijkstraat. Dus e edifisio man bisa no grandi, blauw, bunita asina ku un. Bo no por fay'é? No, no por fay'é, absolutamente. Tras di certified, mas mihó mi no por splik'el, ya. The Morning Show. Listening to the morning show. Cool FM 98.9. Cool FM. Cool FM.